Mark Evans, actor, canwr, dawnsiwr. Mewn wreiddiol o Lan Rheadr, pentre bychan sy'n eistedd rhwng Dimbych a Rhuthun yn Prydferthwch Dyffryn Clwyd. Yn un ar bymtheg, gadawodd Lan Rheadr a symud I Lundain. Bellach mae'n bimp ar hugen ac wedi creu gyrfa lwyddiannus iddo'i hun a digwireddu ei freuddwyd o berfformio mewn rhai o sioeau cerdd yn Waka'r Byr Theatr yn y West End. Mae'n dal I berfformio yma yng Nghymru ac unwaith y flwyddyn bydd yn dychwelyd I Sir Ddinbych I gynnal West End in Wales. Ysgol haf sy'n rhoi'r cyfle I bobl ifanc yr ardal I ddysgu am sut I gyrraedd a pherfformio I safon llwyfannau y West End. Mae 2011 yn argoeli fod yn flwyddyn arbennig. Yn ogystal â West End in Wales, mi fydd yn rhyddhau albwm gynta ac yn chwarae'r brif rân yn un o sioeau mwyaf poblogaidd a llwyddiannus y byd theatr. Dyma'r flwyddyn fwyaf yng Ngyrfa Mark Evans ers iddo fo adael Llanrheadr am Lundain.